lakha 25 ni lip MSc constituency ka parlo bokozan LA amei phu Samson teron na penali sangho tum theria cheklo ni phai inkoi ani ni lip hawa nang ka humre hut kolamati towar krong thom ka chekko adima long pen kolamati epechel se phan ke koi arara tum karbi man peng kido apoho pen Samson teron aphan ka chudun Samson teron na penali sangho tum ni lip hawa nang ka humre hut kolamati alo archodun pen ni lip epechel CC Dhinrimbang Tenson Teron Youth Wing CC Pen Archo Milik Lang Litum Pen Karbi Puhoman Peng Pen Samson Teron na pinagisang ho tumapan Archo Dun Napuson Samson Teron na pan Pirangke Karju Lamboy nang kipidun ke Kedamtang ahud nilitum EPSL si asong apan amoy arbong nang kapabob dun si pura BJP asong atum biti kang limpen nang klem dun si nilitum EPSL si asong japo atum apan aron repen hem kang sam nang beng ponlap seta menili tum epesel se songa tum ke India kacharia ron alo along petok dak lo aron along se charchung apot nili tum epesel se songa tum ke kapheria kamat se avela pen kachesong kapang tang thubom che phan se epesel se songa sikding pen se deputa than pon la penili tuma phanili pen danglo bikrom hanse khorsing timung la pen danglo bangthrok epesel se songja po tuma phan hem kang sam nang ke beng lo cheklo i genre jonjuni kido angja potke nili tumphan nikre thom pensi hem kang sampen nang pajok pon laplo pusi nang pachini don Penglong abha phanlo la siala dak district administration mate la SP tumnang puthulo la punat 144 CRPC pang dak do 144 CRPC mane CRPC bo maning tum chini nai je la kupine lason kacharbo 90 ba lason kupine kachithong kaching check do kokna Wajoini pensil abangso 144 CRPC bang ke pangdak dak abinong ke to maintain peace and tranquility mane ingsam jila monsam ke padoi pensil abangso CRPC ke pangdak tasi non higher secondary tum la metric exam dolang posi labangso metric exam tangde lote la CRPC 144 mangke civi trupo posi SP pen pachini po tasi labangso nitum tangde lo pulo tangte nitum bang ko deng konflik po isnata SLC long